Улатӑр районӗнчи Атрать салинче психика тӗлӗшӗнчен сывах маррисен интерначӗ пур. Паянхи кун 400 яхӑн ҫын пурӑнать унта. Анчах сиплев кирлисене пурне те йышӑнаймасть вӑл. Ҫак ыйтӑва татса парас тӗллевпе интернатӑн иккӗмӗш корпусне хӑпартма тытӑннӑ. Тӗрлӗ чӑрмавпа пула строительство ӗҫӗсене вӑхӑтра вӗҫлеймеҫҫӗ. Сӑлтавӗсене пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Объекта хӑпартма «Союз-строй-инвест» пӗрлешӳ пуҫӑннӑ. Ҫак яваплӑха вӗсем аукцион мелӗпе ҫӗнсе илнӗ. 2018 ҫулта тытӑннӑ ӗҫе. Документпа килӗшӳллӗн ӑна кӑҫалхи чӳк уйӑхӗнче туса пӗтермелле пулнӑ. Анчах та подрядчик хӑйӗн яваплӑхне пурнӑҫлайман. Малтанхи тапхӑрта ӗҫлекен ҫынсен йышӗ пулман, ятарлӑ техника та курӑнман, тесе пӗлтереҫҫӗ Чӑваш Республикин Ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерствин ӗҫченӗсем. Ӗҫсене вӑхӑтра пӗтерейменни вара интерната лекес текен ҫынсен шӑпине тата кунта пурӑнакансен пурнӑҫ шайне япӑх витӗм кӳрет. Ҫак корпуса хута яни вӑл хальхи вӑхӑтра ҫак интернетра пурӑнакан ҫынсене лайӑх пулӑшу пама пултарать. Мӗншӗн тесессӗн хальхи вӑхӑтра кунта пурӑнакан ҫынсем виҫӗ сменӑпа апат ҫиме лекет. Кунти вара столовӑйне хута янӑ хыҫҫӑн вӗсем пурте пӗр сменӑра апат ҫиме пултарӗҫ. Унсӑр пуҫне кам хальхи вӑхӑтра кӗтсе тӑрать хӑй интерната вырнаҫма, вӗсем ҫак интерната килсе пурӑнма пултараҫҫӗ. Социальный работниксемпе медицинский работниксене вӗсене лайӑх пулӑшу пама пултараҫҫӗ. Тӗрӗслевсем хыҫҫӑн та подряд организацийӗ ӗҫ йӗркине улӑштарман. Ҫак сӑлтава пула хушма подрядчикпа «Строитель плюс» пӗрлешӳпе килӗшӳ тунӑ. Ӗҫсене пурнӑҫлама вӗсем утӑ уйӑхӗнче пуҫӑннӑ. Паянхи кун строительство ӗҫӗсем еплерех шайра пынине правительство шайӗнче тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Борис Андреев.